Song somajje lok, hone henjan ago, mui sob somoi kamona gorong gom theba. Te ecche balok din por toma idu elung aro. Mor ekkan lega, gane gane ganor sure hadebar seretta. Ekka guri jinghani, siyo monor aja no purai. Suk ebo ajai ajai din no pure jai. Ekka guri jinghani, siyo monor aja no purai. Suk ebo ajai ajai dinun pure jai. O somari, tore idu dudi henjan ago hijeni. O somari, tore idu dudi henjan ago hijeni. Suk ebo ajai ajai dinun pure jan. Ekka guri jinghani monor aja no pura. Pele icche dinor hoda idu dude mor. Tore pele sugi odung goda jibon bor. Ekka guri jinghani monor aja no purai. Suk ebo ajai ajai dinun pure jan. Pele icche dinor hoda idu dude mor. Tore pele sugi odung goda jibon bor. Hiyor ajai durot jiyo more sarinei. Balok bojor bidi gelo ar do dega nei. Hiyor ajai durot jiyo more sarinei. Balok bojor bidi gelo ar do dega nei. Monot ude tor hoda mor bare bar. Ei jinghanit aja elo tore ninei hadebar. Ekka guri jinghanit siyo monor aja no purai. Suk ebo ajai ajai dinun pure jan. To, ei olo lega, balok dinor lega, tomar loi parchar gurilung. To mone no gojjo aro mor jibonot sega hiyo, betto elo, betto age, sikken mone no gojjo. Jat hi hijeni, protiti manjor jibonot betto gan, betto kobita automatic gom lagede, ejede aide. Te tomar judi jibonot sikken betto golpo thanne oi, hojpanar manjore are thagode oi, hoito mo ganno sure sure tomar monor hodani milibo, hoito gomo lage pare aide. Manuj hojpanne sara jibon pebar ajai. Hiye hiye hojpanne bana somoyan hadebatte, prem guribatte. Prem alada, hojpana alada. Prem jage bar bar, hojpana bekkunotte no jage de. Protiti manjor jibonot prem eje, hojpana jormai. Manuj hojpana manjore no pele monot duk pan. Ekkana guri oleyo teborok hene he baji than. Asole mui siyonge jiyan realize goronge mo jibonot. Prem guri gorai otoba hoj pebai pebo. Emon hono hoda nei, guarantee nei. Ek dagi sigunot tangotte prem goron, bises guri 9, 10, 8, 9, 10, college life. Varsity life-an siyan olode adult, siyan prapto boyos. Jiyan olode emotion, jiyan bej ham gore siyan olode 8, 9, 10, 11, 12, iyanit. Ek dagi no pele bicche ai moron. Bohut manuj jikkon, bohut somajje sikke lat peyon. Bichan phasi don. De iyani olode taratte mui hobar sange. Hoj pele pebo emon hono hoda nei. Hoj pei ai no pele, je manuccho tore sara gom no tebo, sugot no tebo, se manucchore tar sugotte sari dena, ta podot tare iri dena, sugo kamona janana olode sot khati purush, khati premik otoba premikar ham. Atke ragana siyan bulor ekkan ham. No pai bile hojpana puji jai de. No pele aro bej bugo bidire gubir guri se hojpana loge thebo, baji thebo. Pele no degone, je hono jinis pele aojchan more. No pele se aojchan baji thai, akankhan thai, trishna-an thai. Te phasi dibar hono karon nei, bicchebar hono karon nei. Je manuccho gom thebo tore sara, se manuccho gom thok. Parle se manuccho judi jebar sele, tare arekkana akke diba, pottan degei diba, tar poreyo tare atke no thaba. Jibonan do hajei, mono aja no purai, siyan jinneyo do sat. Hono na hono ettindi manjor jibon opuron.